Jallo, ite ye a maŋ musu kuuraŋo fanaŋ maŋ boyi kaŋ. Jallo, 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 ye a miira i la musoo miŋ ye a tu jine, Jallo, ye a maŋ musoo la hakoo le maŋ tara i kaŋ baŋ, Jallo? Ŋo, fo ite le musoo dii. Musu te m bulu, nte maŋ musoo soto. Musu te ite bulu mun to? Musu te m bulu. A te m bulu Gine. Jallo, Afrika bee saatee kiliŋ. N na bankoolu maŋ kiliŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ ite bota Gine le, i be siiriŋ Gambia. I meeta jaŋ ɲaa wo ɲaa, i baadiŋ fuloolu bi jaŋ ne. Feetama fuloolu minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ, jamaa baa maŋ ite loŋ. I bota saatee miŋ to Gine, i maŋ a loŋ. Musu te m bulu. I ye a loŋ ne, i ka kibaaroo le futandi moolu la. I baadiŋolu bi jaŋ ne, i ko musoo niŋ... A te m bulu. I ko musoo niŋ diŋo be i bulu Gine. Jallo, i ti taa la i la musoo, i ye a miira ite muru na Gine baŋ Gine, Jallo? Ŋo, musu te m bulu. Musoo be i bulu le, Jallo. Niŋ a keta musoo be m bulu le, nte te sii la jaŋ. Jallo, i la musoo, aniŋ i la musoo hakoo. Ŋo, musu te m bulu. Jallo, ite n na Binta Dindiŋ. I dunta Binta Dindiŋ na kuwo to le. Kiribi karabi kiribi bara ko, wo kuwo taata a keta ko niŋ yiribaa boyita. I ko ɲaakaasi fanaŋ, kitir katar, kitir katar, kese maŋ bondi jaba to. Saayiŋ i naata i ko Ara fanaŋ. Ara fanaŋ na kuwo kiriti, kiriti, karata, karata, ko niŋ yiribaa boyita piri. Wo fanaŋ maŋ taa. Jallo, wakilee kiilaa, kiilaa musoo noo. Niŋ i ti taa noo la Gine, niŋ i ti taa noo la Gine, i baadiŋolu bi jaŋ ne, i kumandi n niŋ alikaaloo ye sii, ŋa moo kii miŋ be, niŋ miŋ bi taa la Gine ŋa a samba la, i la musoo ye naa naŋ. Ŋo, i ka musoo le fee naŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a sindi jee. Musu te m bulu jee. Jallo, bari i baadiŋolu ka kibaaroo fo n ye le. Musoo be i bulu le, taa ite la musoo nooma. Ite ɲiŋ musoolu miŋ be ɲooma ɲiŋ saatee to, kese maŋ bondi jaba to. Haa, niŋ musoo la hakoo meema, wo be ke la. Ite nuŋ saayiŋ Jallo musoo ke le ko. Bari i ye i la musoo niŋ dimbaayaa tu Gine, i bi naa la moolu batandi la jaŋ, wo musu kuu birisoo. I ka a fo ite futuu naafuloo dii kura dindiŋ to. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ futuu kuu loŋ, i ko i ka futuu naafuloo dii wo la. Fo kura ka a baa le ye a daŋ. N ko Jallo faŋo maŋ kendeyaa. I kana a fo ko i be kaajutu batandi la wo kuma fuuruŋo la. Haa? I ti taa i la musoo niŋ dimbaayaa nooma Gine. N be wo fo la, i ka a fo n ye ɲaadii? Ay, Maria, kayfa Faransoji. Nebo, si you guys can come, please. Come, si, si, kayfa Faransoji. Pablo. Pablo, be careful. Be careful, Pablo. N be buute la jaŋ de. Buute mo la. Wuli, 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 jani mo. Maria. Okay, what I'm trying to say. Maria. Pablo. Pablo. Ɲaama, kee kana hami taŋ. Pablo, kee kana hami taŋ. Ala ye nte kuŋo. Maria, what is going on? See what I'm trying to say? So your enemies are here. Maria, listen to me. What? Ala ye nte kuŋo kuu sali jee. Yeah, I'm asking you. Why should you ask me? No, I'm asking why he is crying for. Because it's none of your business. So can you please keep quiet? Ay, tubaabu la business wo la. Ay, ali muŋ ne? Muŋ ne? Ŋa a meŋ i ko i maŋ a kanu silaŋ, i ka a defend, i ka a faasaa muŋ ne la? No. You can stop. No, I want to know what's the problem. Why would you? Ite ke la duma le ka kumbo muso. So can you explain it to me? Why is he crying? Ɲaama, i ke funto. Are you asking me? Of course, ask him. You can ask him then. Ask him. Pablo. Hey. Tubaabo, n maŋ ŋa kumoo fo i ye baŋ. Hey. Pablo, muŋ ne keta? Tubaabo, n jiibee baŋ. Ŋa a meŋ ko i maŋ a kanu. I ko Maria ko. A naata jaŋ ne ye a bayi. A maŋ soŋ ka taa. Saayiŋ i ka a maanene muŋ ne taa kono i taa. Pablo, ite le kee kana ɲaaw ɲaaw. Maria ka a fo ate ye le, ite ka wo le kumbo. Maria ka a fo ate ye, ite ka wo le kumbo, Pablo. Ite ka miŋ bee fo nte ye. Ite ka miŋ bee fo nte ye, i ka a munta maŋ ke kee ti. Ite ka a munta maŋ ke kee ti, ite ka i ke la musoo ye bankoo to, i ka kumbo. Maria, Maria, Maria. Maria, silaŋ ni ba wuli a faga. Pablo, ite loŋ kee fuuruŋo ti. Kee funto. Kee funto ko te de. Kee funto. Pablo. No, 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 no. Maria, bii wo i be kuu la kono. Can you guys understand? Jumaa ye i maakoyi? Niŋ i ko i faata le, wa faa kote i duŋ a la. Jumaa ye i maakoyi? So we good. So, okay, it's okay, it's okay. I have forgive you now. I have forgive you. I have forgive you. Okay, now leave me, let me be. Oh my God. Can you please let me be? Go, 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 go. Ite te la haaju. Niŋ i fanaŋ maŋ a kanu, tubaabo, taa i ka muŋ ne loŋ. You don't know how in video. You don't know how in video. A video you No, no, that is not proper. No, come on. You should not do that. You should not do that. You said you don't love it. I mean, Styles Pro on the beat. Kana Kumbo, Ajamu Jabate. La di di la, la di di la, la di di la. Ko i fele bi taa la, mun tuma le bi naa la. I dalita n na ɲaameŋ, n dalita i la ɲaa le. A dunta i la ɲaameŋ, a dunta n na ɲaa le. Fo i si Ala muta. Fo i si Ala muta. Ala muta fo janniŋ n bi naa la. N fele n bi taa, n bi taa bari n bi naa la. N fele n bi taa, n bi taa bari n bi naa la. Kana Kumbo, n bi naa la. Kana Kumbo, chéri n bi naa la. Bros. Bros. Maria. Wagwan? Maria. Bros. Wo ɲaadi, i be kuu. Fo i saasaata? Billahi. Haa? Muŋ saasaa siifaa bee, i maŋ taa lapitaanoo? I boloo be kandiriŋ na fo. Maria. Haa? Maria, Maria. Maria. Mariamu. Maria, Maria. Maria. Maria, that's Haa? Maria. Bros. Maria, Maria. Maria. Maria, le ka a fo Maria. Wagwan? Maria le ye a bee. Maria, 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 Maria. Maria. Comment français? Haa. Muŋ ne keta? I ko muŋ? Maria ka a fo ate la. Donc, wo mu mission impossible le. Wo mu mission impossible le. Ko Maria maŋ a loŋ miŋ be keriŋ. Haa? Maria. Maria, Maria, Maria. Parce que ite faŋ kaŋ, ite kii kananto, i ka Kumbo love noo kaŋ. Maria, Maria, i ye n tiɲaa. Nte fo moo loŋ de. N dogeeriŋo Siran. I la wo n dogee, i maŋ a fo stay away from that, ah? N be kuu ke la, i ye last time ŋa a dii la kodi. Ŋa domandiŋo le kaŋ. Si? Siran. A faa. Last time Siran naata naŋ jaŋ ka Paps dii suwo kono side jaŋ boy, ah? I maŋ a faa. A sebuŋ sebuŋ i ye a faa, a kuŋo teyi. I ye a ɲimi a faa. Sirandu, Sirandu. Sirandu konte naata konoma, a ye n na kanoo tiɲaa. Yaa, Sirandu. Sirandu. I ko Sirandu ye muŋ ne ke koteŋ? A konte naata konoma, Maria ka a faa de, Maria. N dogeeriŋo is dead. Sula niŋ n ŋa a muta. Niŋ n ŋa a muta saayiŋ, n be a siyoo bee la koloŋ na ɲoo kono. N dogee is dead. Sirandu konte naata konoma. Nte ɲanama maŋ daa Badibu. Nte baluwo kono ɲanama maŋ daa Badibu. Nte hani kiya ɲaama jee ka Badibu. Bros. So i ye Sirandu konomandi? Nte maŋ taa jee, nte maŋ taa jee, nte maŋ taa jee. Sirandu ka wuli a loŋ kaŋ, Maria ka a faa n na. Sirandu ka wuli a loŋ kaŋ. Bros, ke bari ite fanaŋ. Wow. Sirandu. You good? I be fine de. I maŋ taa lopitaan pour ka taa check up? N maŋ taa, i maŋ a je n maŋ tara kendeyaariŋ baake faŋ. N ko n ka taa Pablo le yaa pour a ye n maakoyi kuu doo to, but wo luŋo Pablo ye n buutee. A ye i buutee? A ye n buutee, domandiŋ a be n konoo tiɲaa la. You must be joking. Muŋ ne ye a tinna a ye i buutee? Fo you did something? A ko muŋ ne ye a tinna nte ko ite ye kuu. Konoo le be n na, Pablo le konoo. I mean, that's very bad. Pablo, fo a maŋ heart soto. Fo a maŋ heart soto baŋ pour ka be cool, at least a niŋ ite ye nice to nice. Because the situation. So seriously, Pablo ye i buutee? A ye n buutee. I mean, wo maŋ beteyaa. Fo Pablo maŋ heart soto pour ka be nice to nice to you? Ah, n niyo maŋ sene. A maŋ bali faŋ ɲa faŋ. Domandiŋ konoo be tiɲaa la faŋ, domandiŋ. So i maŋ taa check up still? N maŋ taa check up. Muŋ ne ye a tinna? N maŋ kodoo soto. N maŋ kodoo soto. I mean, i maŋ kodoo soto pour ka taa check up. Pablo did not give you money, any money? No. I mean, that's very bad. So, i lafita ite le ye diyaamu a ye. But you know, nte niŋ Pablo, we are not in the mood because the last time he came here, so even Mandika faŋo le fo la tubaabu. N ko niŋ Pablo maŋ tara good vibes. And you can witness that already, kabiriŋ a naata nuŋ jaŋ ŋa a bayi le, so naa buka diyaamu. Bari ŋa a meŋ de, i ko i ye Pablo kanu. Although, if you love someone and then that person betray you, what will you do? A ye a kanu. Ŋa a kanu le nuŋ before. Tubaaboo ye a kanu. Of course, yes, because naa taata fo, you know, he was being real to me and then. I ko tubaaboo ka tooɲaa fo, tubaaboo buka moo jamfaa, i ye a fo nte be n faŋo le ɲini. But I guess I tell you the truth, it's better than, like, I've been lying to you. But wo tumoo fo ite buka a fo nte ye ite maŋ Pablo. Yeah, before, that's why, before I did not love him, but at the end then, you know, he's so caring and then down to earth, so lovely and then amazing person. So obviously fo ŋa feel, you know, and then he loves me, then I love him back. But unfortunately, this thing came up, okay. Yoo, nte maŋ bala a la kanoo la de, bari a la deenaanoo, wo le be nte konoo kono. Fo i ye a kanu le. Yeah, that's left to you and him. Because nte niŋ saayiŋ, I'm out of it. Saayiŋ i faata Pablo. So I'm okay with Pablo. No matter what, n faata a la le, because you can even know that. Ŋa a bula le, n maŋ lafi a la, n maŋ lafi a la. Bari i nene ye a kanu. Yeah, so that's it. Bari saayiŋ i faata a la. You can even love someone and then that, at the end, then you will not come to love with the person. What's your, that guy, how they call your husband? Hey. One pack or one month? Tubaaboo. I ye a loŋ niŋ konoo be moo la, i maŋ ɲaŋ na ka stress. No, I know. I'm just giving you a point. Okay, exactly. That's what I'm trying to give you. I'm just giving you a point so that you're able to understand. That's all. So, i si a fo Pablo ye, i niŋ a ye taa lopitaan, that is, i ye check up because it is not safe. Saayiŋ nte jikita ite le fanaŋ na, i ko i ye a kanu niŋ saayiŋ puru i ye a fo a ye n maakoyi kodoo to, i ka a fo ko ite niŋ a maŋ tara. Bari, nte ba, how do you expect me to face Pablo? Ŋa a fo a ye Pablo, you know, kodoo dii Siranduu la, ka taa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke, because n niŋ Pablo, we are not having any relationship. Hani communication ŋa buka a ke, so. I ye a fo ite ka tawulee, i maŋ ka kaŋo seneyandi le saayiŋ. Haa, ŋa a moyi. Ite fuŋ, nte maŋ a loŋ i ye muŋ ne je Pablo bala. Fo, muŋ na i ye Pablo choose, i ye Pakoti bula? Pakoti, fo ite maŋ a loŋ Pakoti ka miŋ ke ɲiŋ village kono? A ka miŋ ke ɲiŋ village kono? Yeah. A ka muŋ ne ke, nte maŋ a loŋ. So why? Because ite saayiŋ ŋa a je i niŋ Pakoti, like, i niŋ a ka vibes baake, which I did not even understand. Because Pakoti a maŋ ke moo kendoo ti. Tubaaboo ka a la haajoo le business. Nte niŋ Pakoti ka miŋ vibes, wo maŋ ke i la haajoo ti, tubaaboo. Exactly. Then so kana nte ɲininkaa n niŋ Pakoti la relationship miŋ be jee. Tubaaboo. Tubaaboo, saayiŋ ite fatiyaata le de, tubaaboo. It's not, what is fatiyaa? Tubaaboo, ite haaɲita baake le saayiŋ de. I maŋ fatiyaa loŋ? No, n maŋ fatiyaa. N maŋ fatiyaa. Saayiŋ wo bula jee niŋ i maŋ. Ala miŋ taa ye a tanka, moo la juuyaa dewlo, Faama Ala la tanka, Ala moo le. A ye moo daa miŋ kamma, i kana juuyaa wo kaŋ. Faama Ala la soo be moo bee le, bii moo. Juuyaa jusoo ti miŋ na, juuyaa kuma fo de bo la. Fo ko fo doole, saabu juu le be juuyaa to, moo kana moo juuyaa. Moro. Alkali. I niŋ baara, i niŋ baara. I be ɲaadii? Alkali, m be jaŋ. Kotaŋ. Alkali, bii wo ka fo sumuyaa de. Bari n faamoo baalu te i la maŋ. Muŋ ne keta? Alkali. Alkali, nte ŋa kuwo miŋ je n ɲaa la ɲiŋ saatee kono de. Wo le mu? Ɲiŋ lookuŋo kono, a kuwo jaahaloo warata n fee baake le. Moro. Alkali, fo n siita n faŋo jaahalita, n ko ye a mara dankoo maŋ jii sa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dankoo boyita le yaa. Atolu ka ɲutu baaji i la koridaa kono. A be wo le to. Alkali. A be jee le to. Alkali, wo kuwo le ye n jaahali ko. Alkali, nte ɲinaŋ. Kayira wo kayira naata, a dunta baaji kundaa doroŋ. A buka, niŋ a ko salaamu aleykum, baaji kundaa buka a fo a ye wa aleykum salaam, wo kayiroo le finta. Moro, ɲiŋ wo de, ali faŋolu le mu de. N ka i la suwo kono. N na musu keebaa taata. Ŋa maaɲoo miŋ fanaŋ futuu, wo fanaŋ hani saŋo faŋ a maŋ a ke n na suwo kono. Wo fanaŋ dunta duniyaa kono. Haa? Moro, Moro, yaara ite, wo la naŋ ŋa miŋ fo, wo le bi jee ite yaa. Alkali, a fele, kayiroo fele a naata, kayiroo futata n na baaji kundaa, a maŋ futa suwo faŋ kono foloo. Kayiroo maŋ duŋ suwo kono foloo. Yoo, bisimilla. Haa? Alkali, jawolu dunta, jawolu bantambilita kayiroo niŋ baaji kundaa te. Haa, wo jawolu de, wo mu baaji kundankoolu faŋolu le ti. Hani, hani, ali faŋolu le mu de. Hani, alkali, alkali, hamoyi ŋa n na kumoo saatee. Ali faŋolu le mu de. Haa? Ali faŋolu. Alkali, sunkutoo ɲiŋ faŋo too duŋ faŋ. Sunkutu jumaa? Maria. Maria, Maria, Maria. Wo sunkutu koyoo miŋ bota Fatumata diŋo. Aa, miŋ bota naŋ Tibaabudu. Wo Tibaabu dindiŋo ɲiŋ. Haa. Wo le ka lafita Paapuloo la alkaali. N ko n ji le, kabiriŋ n naa diyaamuta n ka a je ko n bi taa alkaaliyaa niŋ alkaali diyaamu futuwo pour a niŋ Paapuloo teema. Wallahi. Dindiŋo ɲiŋ sonta bari niŋ kunuŋ Paapuloo ye naa be kuurandiŋ buŋ kono. N ŋa a ɲininkaa muŋ ne keta, Paapuloo ka a fo n ye le Mariya, Mariya. Bari saayiŋ saayiŋ, n bota dindiŋo ɲiŋ keta nte la faasee le kaŋ, i faŋo le ye a saabu i faŋ ma. Alkaali, n faŋo ye a saabu n faŋo ma. Biriŋ n ye i kumandi, ŋa ɲiŋ dindiŋo kibaaroo fo i ye. Ɲiŋ dindiŋo naata i la suwo kono, a ka depensoo dii i la. Ali ka sii, ali ka a domo. Ali ko ɲiŋ ne mu ɲiŋ ne, muŋ ne bii a be ɲaadii le? Alkaali, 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 ŋa a loŋ ne ko tooɲaa te a kuwo kooma. Ɲiŋ sirandu Paapuloo niŋ ɲiŋ na kanoo le maŋ diyaa a ye, wo le ye a tinna a tafawuta ɲiŋ feereelu dadaa. Haa, woto n ka a ko konoo le be a la. Alkaali, nte ŋa Paapuloo loŋ ne. Haa? Alkaali, nte ŋa Paapuloo, nte le ŋa a wuluu. Paapuloo la buŋ kende faŋo te Paapuloo bulu saka so kono maaroo. Bari n ka atolu le one man loŋ. A ye miŋ ke ite la, aniŋ a ye miŋ ke Paapuloo la. Paapuloo ka naa ko a ka one man la musoo, a ka wo le konomandi. Wandi musoo. Paapuloo maŋ, alkaali, Paapuloo maŋ ɲiŋ konomandi. Alkaali, Paapuloo ke, nte ŋa Paapuloo niŋ jonkoŋ kono kuutu filiŋolu loŋ. Ballaaraŋ kaŋ kuutu filiŋo m maŋ a niŋ wo loŋ. Wo jonkoŋ kono a si ke noo a ka dende kooma le. Niŋ a ko i ko baaba n ka taa jonkoŋo. A niŋ a ka tara jee le. Alkaali, bari n ŋa kumoo miŋ fo i ye wo fiita. Saayiŋ dindiŋo le. I ye a loŋ Mandinka kaŋo to le. Buŋ kende te moo miŋ bulu, wo ye taa musoo konomandi. Saayiŋ kambandiŋolu. Wolu dulaa wo dulaa i ka loo jee. Paapuloo fitiri saafoo niŋ a ye saafoo sali, fo ka Paapuloo tara buŋ kono. Fitiroo niŋ saafoo teema. A ka a dundi le. Niŋ ate ye saafoo sali, ite ka a je ate dunta le. Bari alkaali, nte niŋ Paapuloo be buŋ kiliŋ. M maŋ tara, m buka laa kono kiliŋ ɲaa wo ɲaa, n na buŋolu be ɲoo bala le. Muna, i ka tara saaloo to le, i be siinoo la. I be kono to, i be siinoo la. Alkaali. Paapuloo be saaloo to. Alkaali, nene Paapuloo niŋ wo sunkutoo je le baŋ? I be wo kuwo seedeyaa la. I ka tambi jamaa ke n na jaŋ ne, n be siiriŋ banta baa to jaŋ. I ye tambi jamaa ke n na jaŋ ne de. N be siiriŋ, i ye a loŋ. Suutoo, alkaali, ite ka tara banta baa to jaŋ pa. Ite fele komi i niŋ Mariya fanaŋ ka tara ɲoo kaŋ na ko. Wo be ke la noo ɲaadii, wo diyaamoo siyaata le. Nte niŋ Mariya be ɲoo bulu, Sirandu ko naata kuntiŋo to konoma. Wo ke noo ɲaadii? Bari i niŋ Sirandu la foloo, fo Sirandu buka naa i la side jaŋ. Nte nene maŋ taa Badibu, Mariama, nte nene maŋ taa Badibu. Niŋ i la kuu kaaɲandiŋolu ke boy, a fo moolu ye, moolu ye a understand boy. Ŋa a la science and situation. Mariama, nte nene maŋ kiyeŋ fo n ye sako Badibu. Ko jee le fo i ye, n nene maŋ taa jee. N nene maŋ taa jee. N nene maŋ taa jee. Bro, silaŋ moolu be wo fahaamu la ɲaadii? Ite fo i ye a loŋ moolu ka ite niŋ Sirandu je sako kura. A be i niŋ a tara siiriŋ wuloolu kono taariŋ dulaa kiideeriŋolu. Ite bii wo ka, wo ye naa kono taa ite ke kaŋo jaa. Moo te laa la i la wo le. Ite laata dafee walla? Nte nte, i laata dafee moolu la. Parce que bari a fo n ye boy ni. I laata dafee moolu la. Diyaamoo siyaata le de. Diyaamoo wo be siyaata le boy. Niŋ i laata i sii, niŋ walla i ye wulee taa, please. Nte Mariya kuwo maŋ tulu soto jee. Niŋ i maŋ taa Mariya kuwo dii nte la, wulee taa. Parce que tooɲaa tooɲaa, i maŋ Sirandu konoma. N nene maŋ taa jee. Parce que niŋ i ye i la kuu kaaɲandiŋolu ke, a fo moolu ye de. Muŋ ne keta, n maŋ taa jee, Mariya, n maŋ taa jee. Mariya, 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 n lafita wo le la, Mariya. N maŋ taa Sirandu yaa, Sirandu jamaa. Ko niŋ diyaamoo be siyaa la, saayiŋ. Nondo gee muta saayiŋ, haa? A be faa la le dak, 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 dak. A ɲimi, a ɲimi. Nte last time, ɲiŋ last opportunity miŋ a ko ŋa a soto from Maria. Doge nana, I was spoiling. She's dead. Maria ka a fo n na, Maria ko, a la koyima Faranso, nte ŋa wo le dii Sirandu. Tuɲa. Parce que wo diyaamoo faŋ be siyaa la le. Maria, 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 n baa la le. Maria. But broski, ite faŋ ɲiŋ na love le je, love na fuck up thing, me ite ka wo fo i la boy. Right now, nte be suulariŋ 5K la boy. 5K n suulata wo dammaŋ na ŋa taa ŋa musu suwagoo saŋ boy, n ka musu suwag boy. Haa? A jiibee ma fanta wo le ye ɲiŋ musu petoo faŋo dii n na faŋ kunuŋ ko boy. Ɲiŋ dee so bee kono n ka ɲiŋ petoo kiliŋo dammaa laa boy, haa? Duu je findi boy 5K bondi naŋ. Ɲiŋ na love kuwo la ɲiŋ ceperiŋo ɲiŋ ne niŋ i be dii sa, ɲiŋ ne be n dogeeriŋ kulluŋo be banta le ite ɲuu la boy. Ɲiŋ naafuloo fanaŋ niŋ i ke be a nooma niŋ niyo la, a ka kasaaraloo naati le, ka a bee la foyi. Right now, nte ka miira n na life la la boy, parce que duu ye finte i naa 5K bondi boy, ŋa taa ŋa n na musu suwagoo saŋ boy. Maria, Maria, Niŋ ŋa ɲaa biti ŋa a yele ŋa i je siiriŋ jaŋ, i ka kodi kuma fo n ye. N be i ɲimi la. I ka moyi. I la booloo cika. I taa, please, ŋa i daani. Maria ko i maŋ naa wo le wuli taa. Parce que ite faŋo, n ŋa a miira ite mu. Maria siiriŋ. Doge, love na fuck up thing de. Feel the pain alone, innit? Maria. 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 Ite faŋo, nte maŋ a loŋ ite ye muŋ ne je Pablo bala. Paa kotii jiibee ɲiŋ saatee kono. Ɲiŋ berendiŋ saatee kono, moo ti jee miŋ ye a noo paree. A be swaggering. Anduŋ a fanaŋ romantic te, i ka a fo Pablo romantic te ɲaa. Ite faŋo, i ye Pablo la romantic loŋ ɲaadii le, ko wo romantic te? Romantic doesn't come like when you are with your guy and then the mood or whatsoever. Romantic, a depend la i la kee, a be react la kaŋ ɲaameŋ, you know. So, i niŋ a be vibes la ɲaameŋ, and then the words, and then the etiquette that the person will get into your head. That's it. But a maŋ naa if like something else. N ko n ka atolu le copy ka noo la. N maŋ balaŋ jee la. N sonta. Okay, good. Ite faŋ, in fact, ite, like, I see you as a good person. And then ŋa i like, since i naata jaŋ, wo tumoo, n auntie ka a fo, don't involve friends, friends, friends. But ite ŋa i je ŋa i like, but to be honest, I do not think you are that kind of friend. You are not a good person. Tubaaboo, kana bula n na, n maŋ balaŋ i la kuwo la, kana bula n na de, tubaaboo. N ka a domaŋ domaŋ i fee because of i mu tubaaboolu ti de. No, bari niŋ n naata tooɲaa niŋ kuu doolu, n si a fo i ye, because ite, you look like a snake. You know what is snake? Snake, wo loŋ saa ti. Okay, exactly. Ite mu saa le ti. You always like this. You never go straight. Tubaaboo, bari tubaaboo, saayiŋ i be fatiyaa kaŋ ne, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, tubaaboo. No, tubaaboo, but we are being honest and then loyal. So that's it. N ka tooɲaa fo i ye, you know, tooɲaa, like you. Muŋ ne ye a tinna ite ko i ka nte je komi saa? Because nte niŋ saa le ka muniyaa ite fee. Exactly. Ite mu wo le ti because i maŋ ke real. You are not a real person. Muŋ ne ye a tinna i ye wo fo? Because I saw it. Ŋa a je, ite mu saa le ti. I ye a je komi ɲaadii, wo fo n ye tubaaboo, i ye a je komi ɲaadii? Because your reaction, you will be here today and then tomorrow you'll be there, you know, you will come here and say that this and that. Today you are, I can't even understand the reason why you are backing Pakoti. I mean, is there something going behind you guys? Between you guys, sorry? Bari tubaaboo, saayiŋ, wo bee te i la jaŋ ne, i ka a fo nte le ye saa tubaaboo, i ɲaa le maata fo i ɲaamaatoo la. No, no, I'm not ɲaamaa, I'm not. Tubaaboo, i ka a fo nte le ye saa. So what is, ite mu, niŋ n ko i mu saa ti, you always a snake, you always like this, you never go straight. So why Niŋ n maŋ miira ko ite mu tubaaboo, niŋ ŋa n sari i kaŋ. I la ɲiŋ ɲaadaa wuleŋo, n be a bee le wulendi la i ye moo. But you are more wule. I ka n je le, i maŋ loŋ tubaaboo. N ka a domaŋ domaŋ i fee le, i ye a loŋ i maŋ n na ɲiŋ Afrika kuwolu loŋ baake. N ka a domaŋ domaŋ i fee, bari saayiŋ i be kufaŋ kaŋ ne de. I be kufaŋ kaŋ ne, tubaaboo. I mean, n ko, m maŋ understand the reason why ite niŋ Pakoti saayiŋ ali ka tara vibes kaŋ, because ite, i buka ke moo kiliŋ ti, you know. So, m maŋ understand. So, muŋ ne? Saayiŋ Pakoti kanu. Pakoti? Pakoti nene maŋ a kanu. Niŋ i maŋ a kanu, i la muŋ ne haaju bi jee, i be wo fo la muŋ ne la? Niŋ nte niŋ Pakoti ka vibe. Okay, you know the point. I ye a loŋ muŋ ne point ɲiŋ ti? Because n ko ite mu saa le ti. Ɲiŋ ne ye a tinna n ko ite mu saa, because you are not straight. You always like this. Like tubaaboo, ite le mu saa ti. Okay. We can see. You are the green snake in the green grass. Okay. Nonsense. Kana wo nonsense o fo n ye. I mean, do not. Kana wo kulubaliyaa fo n ye, why? Can you leave? In fact, leave. I ka miŋ ke fulaŋo la, i ye a ke n na tubaaboo. Oh. Okay. N buka daa hani kuta la, i ka miŋ ke fulaŋo la, i ye naa a ke n na, n buka munu ɲiŋ silaŋ kaŋ. I la nonsense o, i la nonsense o be siyaa kaŋ ne de. I la nonsense o be siyaa kaŋ, nte wo taa le de. I mean, just listen. Like people said, you know, comme, ali ka a fo tubaaboo, then I'm not a tubaaboo. I'm a black like you. Okay? You heard that. But do not expect like you can fight, you think that I cannot fight. And then right now you are in my compound. So can you please fuck off and leave my house? Tubaaboo, m buka taa hani puus palaas. Tubaaboo, bari saayiŋ ite malubaliyaata, bari ite le buka malu. You know what? A maŋ ke m buka malu. Of course, nte ka malu. Comme m meeta ka kuulu le, you know. Ɲiŋ fatiyandi. N kuulta, comme I have been patient for you guys. So what is it? M fele siiriŋ. Ite loŋ, oh, m buka taa hani dulaa, i ye miŋ noo tubaaboo, i ye wo ke n na, wo ke n na. Saayiŋ. Oh, really? Niŋ m maŋ taa, i ye miŋ noo, i ye a ke n na. Haa, n ko i ko bari tubaaboo, moolu ka a miira tubaaboo buka kele. Saayiŋ kele ŋa a jiibee. You know, one thing I will look, because you are carrying someone's baby. That's the only reason. I ye a loŋ nte fanaŋ ye kuu kiliŋ miŋ jiibee jee. Because of i mu tubaaboo le ti. I'm not a tubaabu. I'm a black like you. And i ye i faŋ tubaabuyaa, biriŋ i naata ntolu la jee, i buka maa ko tubaaboo, i ye i faŋo le tubaabuyaa. I buka maa ko bulaahoo. Muŋ na niŋ m mu bulaahoo, exactly. You see, you see what I'm saying? All you guys are vibes and so. What is it? Muŋ ne? How are you? I'm good. Why are you quarreling with? Sit down down. Are you asking me? There is no river between you guys. You can ask him. Ɲiŋ tubaaboo daŋo nte, ɲiŋ tubaaboo. Sit down down. I mean, what are you even guys doing here? Ɲiŋ moo nonsense, wo naata ka a fo a ye ko a la kambaanoo le n konomandi pour wo ye n maakoyi kodoo to, ŋa taa lopitaanoo. Sa ko ɲaadi? A ka a la ɲiŋ kulubaliyaa kumoolu. So, she is right, no? See, okay. Don't you have that mouth? Oh, your pocket, there is no money. No. Can you take it and then give it to her so that she can go to the hospital? No, she don't come to me. She come to you. And then, exactly, the way she come to me, she can come to you like that. No. So you can take money and then give her, or you guys can go to Pablo. No, why she come to you? She know that, you know, you and Pablo, something is And then what's Pablo's child, you know, you can also do some effort there. Tubaaboo, niŋ i maŋ miira ko i mu tubaaboo, yeah, I wish I could, because niŋ i ye comme a bee taata naata, you guys are snake. Even you are among. So, i niŋ a mu couple, you guys are snake. Tubaaboo, niŋ i maŋ miira ko tubaaboo le mu i ti. Sit down. Yes, answer. Sit down. Aniŋ fulanjaŋo konoo be n na. Sit down. Yeah, that's what I see. Konoo be n na. So what? I don't want to. M batu, nte ŋa taa. I see it that way. Ite maŋ nte la maasi. Mais, no, kana, ite naa kana kele, you know. Ɲiŋ kay ɲiŋ baloo maŋ bambaŋ de, sabar. Kana kele. You think so, m baloo maŋ bambaŋ? That's what you're trying to say? Yeah, of course. I mean, who asked you to sit? I wanna sit, you know, I wanna have a conversation with you. Which kind of conversation is that? Ali ka, nte ŋa a je ko Kaajutu, saatee bee le tafawuta Kaajutu kamma. Baaji Baseŋ. Kaatu ko nte ŋa n diŋ Pablo miŋ wuluu, ali ka, n be wo la kumoo fo la, i ka. A ye i jikoo le taa. I jikoo. Fo ite faŋo maŋ a ke nuŋ? I maŋ a ke nuŋ baŋ? Ŋa a miira ite fanaŋ ye wo le ke. Bari Pablo maŋ ɲiŋ konomaa, alikaali. Ite fanaŋ maŋ wandi taa le buusi baŋ? Wo tambita le. A be sii noo le nooma. Ɲiŋ kuwolu ka faliŋ faliŋ ne siiɲaa woorowula. Wa aleykum salam. Yoo, kayira doroŋ. Wallahi, on jaaraama. Tanaa la. Alhamdulillah. Jam tan do. Jam tan do. Alhamdulillah. On ngarii Berendi hannde. Awa, bisimilla mooɗon. Yo Allah wallu on place o. Amiin, Allahumma. Allah wallu en. Amiin. Yo Allah waɗan en jam. Amiin. Hokka en barke. Amiin. E cellal. Amiin. E balɗe juutɗe. Amiin. E battane mo. Enen ko min ani kantarlaaɗo, mi toon mo gaynaako. Ko ɗum tagi sa ñaangi. Ayi, jooni si mi waɗii nii. Mi ɓorno tuuba, tuuba ceyono to galle am to. Mi waɗay nii, mi waɗa ɓirdugal, mi ɓiray nayi o nii. Si yehi haa mi jullay, haa mi waɗa e junngo nii. Nii. Ko woni cosaan amen bolon. Jimara mi ari ga. Eyi, yo Allah wallu en. Yo Allah waɗan en jam. Barke Allah no. Jaaraama, jaaraama. Abaraka baake. Abaraka, abaraka. Luntaŋ jiyaa. Wallahi. Luntaŋo niŋ i ye a je i la saatee to. A ka diyaa le. A ka diyaa baake le. Wallahi, wallahi. Muŋ ne ka a tinna yiriwaa fanaŋ Berendiŋ fanaŋ ke yiriwaa? Wallahi, Moro. I ye a fo ɲaa wo ɲaa, ntelu alikaali le wo be saabu jaŋ. Yoo. I ye a loŋ alikaali kendoo niŋ a be saatee kono, saatee ka ke teŋ ne. Yoo. Bari alikaali kuruŋo niŋ a be saatee kono, saatee ka tee le. Bari n ko i na saatee je la a be diyaariŋ, bari i la koridaa. Hee, Moro, i la koridaa de, dookuwo be i bulu le de. Alikaali, alikaali. N ko i ko nte la Alkuraanoo kono. Aniŋ alikaali, nte ŋa a loŋ ko n na Pablo maŋ ɲiŋ kuwo ke de, bari kuu miŋ ye a loŋ ko a fota a ma le. Saayiŋ feeree ti jee. Nte fanaŋ ŋa a loŋ ne ko, ŋa a loŋ, one man be a fo la a ye le. Hee, hee, ŋa i maa nene Dukara sabari. Hee. Ka a fo jamaa ye. Hee, one man. Aniŋ alikaali, i fanaŋ, niŋ i la kuwo tambita wo ye le. Alikaali. Seete le famu nana ŋa i sutura. Alikaali sutura. Ka wan. Bari n naata je duŋ. Hee, hee, i fanaŋ si a tandi a la ko ɲiŋ kuwo maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ i ye a kuwo tooɲaandi one man, niŋ i ye alikaali, ite ye a loŋ ne butu. A ka ate le one man. Fo nte be Berendiŋ bula la ŋa Pablo buloo muta n kooma, ŋa Baajukundaa bula foloo. Dukara ŋa i maa nene. Moro, a be beteyaa. A kana one man baŋ. Ɲiŋ kuwo borondaa le, ite loŋ saatee alkaaloo to. Niŋ a naata kumoo fo i ye. Hani n ko nte m be a fo la, m maŋ a kalamuta foloo. A fo a ye m maŋ a kalamuta, anduŋ m be kisikisiroo ke la le. Ite one man loŋ ne, soojaroo miŋ ye a loŋ ko a be a faŋo le bulu. Wo de. Niŋ wo ye kuu wo kuu moyi doroŋ a ka a fo le a be a daŋo je. Sanna janniŋ a ye miŋ ke jaŋ ko ite maŋ kuu meŋ kumpa jee. Koto i ye a loŋ n diyaamuta wo to. Haa. Saayiŋ fanaŋ ali taata diŋo kono. A la musoo kono, a la musoo. Alkaali, m batu. Ali ye kuu ke. Aniŋ n sutura ɲiŋ kaŋ doroŋ, one man kuwo ba, one man. Ɲiŋ kuwo kana a futandi a la, kana a sembentiyaa a ye. Niŋ ite ye a loŋ. Okay, no problem. A be beteyaa la, so, no, tana ti jee, a te a moyi la. Nte niŋ ite le mu. Alkaali ka jutu. No, Baaji. Baaji, ite ye a loŋ. Kana, inshallah, m be sutura la, i ye a moyi. M be sutura la. Allahu akbar, he Moro, Moro ali daa laa. Musoo ye daa laa, kewo ye daa laa, diŋo ye daa laa. Koridaa kiliŋ kono. Allahu akbar. Styles Pro on the beat. Niŋ n taata, i kana kumbo, a jaŋ Jabaate. Laata ite le la, laata ite le la, laata ite le la. Ko i fele bi taa la, muŋ tuma le bi naa la. I dalita n na ɲaameŋ, n dalita i la wo ɲaa le, a dunta i la ɲaameŋ, a dunta n na wo ɲaa le, foyi si Ala muta. Foyi si Ala muta. Ala muta foyi te niŋ